Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. May gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamuta? Nagapamati sa atong nga pagwaragot diri sa programa Iloilo Night Watch. Mabatian man kita sa Iloilo Newsline kag subong man sa Gimaras Newsline. Kalihog lang like, share and follow sa Facebook page sa duhatan ng mga platforms kag ang pag-subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Sa atong mga ka-newsline Luzon, Visayas, Mindanao, syudad ka probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, Bacolod kag Guimaras, Dumaguete City, Palawan, Masbate kag Cebu City. Mayong gabi kag mayad gid nga pagpamati. Magasintro nga ito nga pagpangalagad sa sumong nga gabi, may kang tanan sini sa paglaslas ni Bagyo Paing sa Western Visayas nga nagdala sa nga grabe nga tubig baha nga resulta sa pag-submerge sa iban nga mga pananom sa iban nga mga kabaranggayan sa isla sang Panay. Amon ning hambal naton sa nagligad no sa iban lang nga mga barangay officials. Hindi nyo pagpasugte ang inyo nga mga pumuloyo nga mag-start sa igad sang suba. Kay kung ninali magtaas ang tubig, maapektuhan sila, masubmerge sila, mabalik sa gyapon sa gobyerno. Ngayon naman sa gyapon bulig, na mangayo man sa gyapon ayuda. Pero sino nagpasugot? Kamo mismo nga mga barangay officials. Kaginbutang nyo sa delikado ang pamilya sang nagbugsok da sang haligi sa kilid sang suba. Dugay tabo ng suba dira sa Simon Ledesma. Demokrasya. Dugay tabo na. Pabayaan nyo na lang na. Pawala ka mo. Tanoan nyo blagay na. Kita tagid ang pagsulod sang tubig sa sulod balay nila. Sigihon nyo pa na istarda sa igad sang suba. Kabay pa tani nga nakabalo man yung pang pamilya ni ang barangay officials. Kung nali gani nga may disgrasya, may malumos, ay konsensyahon gid kamo sina. So ibalon naton ni karon ang dugang nga mga impormasyon sa Panay Island. Isa ang gin-report nga napatay. 15 anyos nga lalaki. Nag-abri siya sa ila puertahan. Puertahan sa Piaguro to Balay. Pag-abriya, nakadanlog siya. Pagdanlog ya, sumarurot na yun. Ginanod siya sa baha. Sinanod siya sa tubig. So, amo na yung problema. Pag-anod siya sa tubig, so mga subong lang hapon, nakitaan, wagtang na. 15 anyos, grade 10 sa Panay, Capiz. So, check nato ni karon sa officer in charge sang Panay Police Station.
upod kay Lieutenant Gary Diaz. Sa pihak nga bahin, President Ferdinand Bongbong Marcos nagakasubo sa sininga na dangatan sa aton nga mga kauturan nga ginlaslas ni Bagyo Paing. Labanan to sa Maguindanao Norte. Damo nagkalamatay to. Daw pilagik bilog to mga nagkalamatay. Pila ka bilog ang napilasan. Kag pilaman ka bilog ang missing. 14 ang missing bala to. So i-check nato ni karon ang pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa dugang pagid nga balita, President Bongbong Marcos natalana nga magadeklarar sa National State of Calamity bangod sa paglabay ni Bagyo Paing. Ang ginakabig ni sa Tropical Storm Paing. Hibalon taman karon ang pahayag sa taga NDRRMC. So standby. Nagailapit na kita sa undas. Katapusan na muna nga aton may eksperyensyahan. So i-check nato nini karon ang kabilugan nga mga impormasyon. Standby sa aton nga mga newsline sa 180 ka mga kabaranggayan sa syudad. 42 ka mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo kag component city ang syudad sang Pasig mayong gabi mga kanyosline. Pinaulat-ulat nato ang aton nga pag-asa o kung lokal pag-asa para ma-check kita sang sitwasyon sang panahon. Samtang gaulat-ulat kita saan ba yan ay mga kabyanan? Sa aton nga pagbalik isa-isahon ta na ang mga impormasyon pananglitan nga hindi gid man makontak ang lokal pag-asa. Yan mo magkalipat kung magpahuli ka mo syudad, may Wells Diran City Government, tanawan nyo kung din ka mo makadto nga mga tourist attraction para mabala nyo. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases.
With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahaptang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6
7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! DJ Obet.
wag tang na. Bangod nga grabe ang pagdalo-do sa tubig, tiyang bata to nagabre sa puwertahan, pagabre, nakadalin na siya, ginanod siya sa nga tubig baha, grabe nga current. So amo ning ang natabo. Kaga iban nga mga areas sa Panay Capiz, submerged pagid sa gyapon, labi na to sa Sigma, sa Kwartero, sa dito sa Antique, sa Patnungon, Bugasong, baka damdamo sa mga napiktuhan subong ang ginabantayan ng sa Dueñas naman to, Paseo. Kay na nagsaka man ditong tubig. Tapos sa may Saraga, sa Bangabante, balantayan man to. Kay ang approach man to sa Taytay, mo man tong ginabantayan sang Mayo, hasta kay na si Governor Toto Defensor nagkadto na to gani, nag-on-site visit para matanaw gid. So standby lang sa atong mga listeners. Di, ara na ang atong koneksyon. Testingan ta nga makontak ang hipis ang Panay Capiz Police Station. Kay nasa nasingtan na nga may 15 anyos nga bata nga lalaki nakadalin as to sa tubig, pagadaling nas ginanod sa sang tubig baha. Yara sa atong linya ang officer in charge sang Panay Capiz Police Station, si Police Lieutenant Gary Diaz. Sir, mayong gabi. Hello, Sir Johnny. Mayong gabi kag sa tagpalamati sang bumbon Iloilonewsline. Oo. Sir, kay na may ara 15 anyos giman nga nalumos, nakita na retrieve na ang lawas siya? Yes, Sir Johnny. Kay nainigin report mga 11-12 sang aga sang gipagi ni sa contact number sang barangay kapitan sang barangay Lusuna, no? Banong sang Panay. Oo. Anong pangalan sa bata? Pwede tanin ni malawag kay trahedya man niya? Ang bata ni Sir Johnny, basta sa investigation no, kasi informasyon na nakuha naton, maliibak twist ni siya sa ido kaingod ni nila, makalapit balay nila, kay wala sila nagkadto sa evacuation center. Although evacuation to outside evacuation center. Do ang kuha sini karon na nag-average siya sa pertahan, no, sang balay nga ginibakitan nila, kag nadanlog ini siya, lumampuwa sa pertahan, kag nahulog sa tubig baha, kag lumabas ko. No, dula. Go ahead, sir. Dula. Ligo rin dahil na. Nautod. Dula nga daan ng signal dito sila. Apektado ang koneksyon. Sa mga telcos dito sa Panay Capiz. No? Balikan ta? Ara na? Ara siya? Sir, nautod. Subot ang balon nga nag-abrace sa ila itong evacuation center sang puwertahan. Hindi siya nga nakadanlog siya kag naanod sa dason? Bali ang lugar na to hindi evacuation center, bali evacuate siya pero hindi sa evacuation center, bali daw kalapit balay lang nila nga mataas ang panu. So do nag-abre ni siya pertahan, kag hinali lang nga nadanlog, nahulog sa tubig baha, kag naanod siya katungod sa baskog sang current ng tubig. Gintry siya nga rescue sang pumuluyo dito pero wala siya makita. Pwede tama balan ang ngalan kag apelyido? Ang iya sining ngalan amo si Yes, sir. Hello? Bali ang iya sining ngalan sang biktima amo si Ryan Rico. Si Ryan Arroyo Rico. 15 years old, grade 10 student, kag resident sang barangay Lusunan, Panay Capiz. Okay. So na-retrieve siya, malayo na sa ginahulugan niya to. Kamagin sa dyan Siling ko na-retrieve siya, ang lawas siya, pero malayo na sa ginhulugan niya.
Bali, within sa area man, pero malayo na sa ginhulugan niya. Pero within sa barangay Lusunan man, gyapon, na retrieve ni siya mga 1:35 na sa hapon. Oh, patay na. Wala place na siya. Okay. So magluwas siya may arap pang iba na bing nga may namising dira sa Panay Kapis. Wala na sang iba, except lang sa itong isa kay nga na-retrieve na ton. So, wala na sang reported pa nga other nga mga biktima nga missing or nalumos tungod sa nga tubig baha. Oo. Kumusta subong sir ang status ang tubig baha dira sa inyo kag sige pa sige po ng ulan-ulan? Subong nag-stop na ang ulan, kag nasa subside na ang tubig. Ginabantay naman diri kay just like kagabi ang numero sang tubig is 190 metros ang katason. Tubig dagat. So gina-expect namon ni nga basi mag-slow down ang pag-subside sang tubig kay may araw pag-contribute na volume sang floodwater halin sa second district sang Capiz. Pero ang ikumpara naton sa kahapon kag sa subong jutay-jutay gid man ang tubig sa inyong area kag sa iban pa nga mga kabanwanan nga na-submerge. As compared mo kahapon subong nagamay-gamay kag subong iya hindi mas masyado madalom compare mo sa nga chimpo sa naligan nga bagyo nga 6 months ago ang bagyo gaton. Oo. Pasabol na tanan-tanan nga alagyan sa Capiz? Subong, ang National Highway going to Pontevedra is pasabol sa heavy vehicle pero with the caution, no? Basin Buwasaga, pwede na mga medium vehicles, pwede na makaagi. Oo. Sa Pontevedra, Capiz? So, going to Pontevedra, Capiz, no? From Panay going to Pontevedra. Oo. About kung maghaling ka sa Iloilo, pakadto sa Rojas City, pasabol man ang mga alagyan? Kung nagdako ang hura sang pag-subside sang baha, probably kung haling ka sa Iloilo going to Capiz sa mga areas sang Dao, Cuartero, kag Sigma, kaya mo ng mga critical nga mga areas, no? Basi magdako ng huba buwas, probably maagyan na siya sang salakyan. Oo, so dako inang development kay kaina ang mga series bus hasta lang sa Dumaraw ginapapanaog lang nila pasahero dito. Magluwas na daw libot pa sila, no? Via Altabas pakadto sila sa Hamindan. Pero buwas posible nga kung hindi na sige ulan makaagi na ang mga salakyan, ang mga di pasahero kag ang mga bases sa Lieutenant Gary Diaz, sir. So dyan manang gini-expect na ton nga kung nagdako ang pag-subside sa tubig by tomorrow morning, pwede na makaagi sa normal nga mga ruta ang halin sa Iloilo going to Capiz and eventually going to Aklan. So kabay patani, no? Nga makulpa na ni kagaway na sang ulan nga contribute pa dira sa mga low-lying areas. Lieutenant Gary Diaz, sir, thank you so much. Kag halong gid kamo dira. Salamat gid sa mga impormasyon nga ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilonewsline. Mayong gabi, sir. Good evening, Sir Johnny. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power
comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City! Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started.
Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us worked together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bangod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manami pa!
6, 7, go! DJ Obet. Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sergeant Many Sa atong nga mga listeners, base magpangumpra ka mo bla sa mga kinanglanon nyo sulod sa balay, nughanda nyo sa fiesta minatay, no? Areo, dito kamo kadto sa Cindy Sandy Store. Wholesaler kag retailer na ara sa Rizal Palapala Uno City proper. Pangitaan nyo lang da, ang Cindy Sandy Store nga ginapanagyahan ni Sir Brian kag Ma'am Ida Joy Abuno. Mayo lang ang pagpamati kay Romeo Pasquin Jr. watching from Oton. Gina-shout out yaman si Jose Maria Burgos. Mayo man nga pagpamati. Yo ko binoy. Diraman kay Ma'am Ida Joy, may gabi sir. Oh, thank you kay Vani Evans. Mayong gabi, shout out sa tanan. Okay? Kay Darlene Kilangit, mayang gabi sa mga vendors kag porter sa Vallecar Transit Incorporated, sa mga pasahero mayang gabi, sa mga personnel mayang gabi kay Sir Joseph Oico, kay assistant branch manager at the same time concurrent nga admin officer sa Vallecar Panay Island, no? Kay Sir Radney Santarin, no? Kay Gigi Kajinti Santarin, kay classmate mayang gabi, musta na? Sa Batch 8 sa Manapla National High School, mayang gabi, thank you so much kay Ma'am Nance Hilyada, nga monitor gid, kay Madshari Herrera, ay Sofia Aguirre, Josie Lagman, mate, nagkaton na daginan, tagamor, sa gintext mo to, pasensya, way kudasong kabalo sa imo, wad unload. Pasensya gid kuan na to na himuan ta pamagi gina nga makabalo tong tagamor parte des problema nyo. Mayad naman nga gabi kay pare Raul Gordobe sa mga taxi drivers, thank you so much. Sir Kajente, Sir Kasamayo, thank you sa mga utility workers, sa mga drivers, conductors, mayong gabi sa Vallecar Transit. Kag sa mga grupo man ni Buyet Parkon, mayong gabi. Sa Andrades Boarding House, home along Dariles, San Nicolas La Paz. Mayong gabi sa tanan-tanan. Kag sa class 92 sang Isatyo. Dahil doon na bilya talaban, way absent ni. Ay gingging kanto so taridona. Thank you so much man sa pagtanaw kapag pamati. Kay nung Jose Diaz da sa Nueva Ecija sa Sawaya, ay manang da kag sa mga kabataan, mayong gabi sa inyo tanan, kumusta na kamuda? Kay Arsoa, kay MJ, kay Andre, kay Amray, kay Toto Joy, mayong gabi. Sa pamilya Yanson, mayong gabi man. Sa pamilya Novera, pamilya Plaga, Calataro, pamilya Siderio, Haliki, pamilya Igharas, mayong gabi sa inyong tanan. Kay Son Bico, no, Kaloy, kay Maninay Pasing, mayong gabi. Kay Maninay Nina Salis, sa Salis family, mayong gabi sa inyong tanan. Hindi magkalipat sa taga Quinto Distrito, si Eldias Poultry Supply, ara sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Makitaan nyo lang da, nagabaligya sa mga feeds ka, mga bulong para sa kasapatan. Pwede ninyo mabaklanda, baratok tama, bisitahin nyo lang, no? Ang CL Diaz Poultry Supply. Katuan tang isa ka topiko may kang tanan sini sa paglaslas ni Bagyo Paing sa Pungsod. Nga madamo nagkalamatay tos Mindanao. No?
tingala no kon natingala si President BBM nga mo gining kalitan ni Bagyo Paing ang iya nga pagwaswas pagi ni sa grabe nga ulan, no? Madamo nagkalamatay, madamo ang namising kag may ara pagid nga mga napilasan. Yari si President Ferdinand Marcos Jr. sa mga interview sa mga katapos sa media. To have in place, we could have done better in Maguindanao in terms of preparing because yung 60, the 40 casualty rate, 40 deaths with 10 people missing is a little too high. We should have done better than that. Hindi tayo we were not able to anticipate na gano'n na magiging laki ng tubig. Kaya't hindi natin na-warningan yung mga tao and then to evacuate them out of the way of the incoming flash floods. So that's something that we're going to have to study a little bit more after all of this, after we've attended to the immediate concerns. Doc Solidum, tingnan nga natin kung paano natin Yes, Mr. President. I also suspect kasi kung evacuate natin yung iba, baka nabawasan yung casualty rate. Yeah, actually nag-release po tayo ng mga flood advisories. The main issue is how we can really ensure that people on the ground will do the evacuation. Yeah, that we can give them as much warning as possible. The problem is that what I've noticed is that actually I noticed that already before when I was still governor here, was that yung baha hindi na dumadaan doon sa dating dinadaanan ng baha. So that's always a bit of a problem because over the years we already know ito yung mga ma-isolate dito malalaki yung tubig so we can prepare. But as we've been going on, parang marami ng lugar na hindi naman nababaha rito, but ngayon nabaha ito. So we have to look into that, and I don't know how what more we can do to make sure that it is not that this kind of very high casualty rate. Kasi kung na-evacuate natin yan, hindi ko rin yung ng casualty natin eh. At saka hindi naman siguro 10 yung missing. So that I think is the essential lesson to for the situation that happened in Maguindanao. For the rest of the country, I think that our preparations are sufficient. We just have to wait until kung kung yung mga asset natin kapag pwede nang pumasok, pag dumaan na yung bagyo, pwede nang pasukin na natin, huwag na natin mag-antay na lumabas ang bagyo sa Pilipinas. If it is already possible, if we can already go, let's go. So mabalik kita sa gyapon sa temprano nga preparasyon. Kung temprano nga preparasyon, dala na preparahan ta ang suba nga kuninali nga maglapaw ginman ng tubig, wala sang may mapiktuhan. Ang tanan-tanan nga naga-istar sa kilid sang suba, limpyuhan tanada, kamo nga mabarangay officials, pangwaan nyo. Hindi kita gusto nga matabo, diri sa aton, nga pariyo sa natabo, dito sa Maguindanao. Madamo nagkalamatay, madamo ang na landslide danto. Madamo ang way makapreparar. Tiulaton ta pa nga hindi kita makapreparar kang mag-sinalasala. So kung mahimo pa lang, pangkakasan nyo na ang ara sa kilid sang suba. Kay hindi na pwede na da nga istaran, delikado. Kung magsaka karon tubig, mayo lang kung maara ang ila ginikanan. What if abi karon way da ginikanan, mga kabataan lang, ubos to karon nagkalalumos. Diba? Grabe kamo magrisgo, no? Kamo nga mga barangay officials, may ara na sa una sang memorandum si former Mayor Jed Patrick Mabilong nga ginpadala sa inyo.
Tandaan ko pa na, kay nakabasa ko sa una na mo. Gi-report na sa una, sang nag-cover kita sa City Hall. So ano tong tabo, binabayan nyo? Bangod nga, ang ina nga mga tao nga nag-star sa kilid sa suba, ang mga butante ninyo. Sapat ka mo karon ha. Sa lawayon ka mo ha. Pangkakasan nyo na. Hawanin nyo ng suba para mayo ang ilig sang tubig. Nga hindi na magtalang-talang bla. O tanwa sambal ni President BBM sang unang ginagyan sang mga tubig. Ha? Kung magbaha, subong way na sila gagi, lain na, kay guro may ara na nga barricade, may ara na nga harang. Ha? Di pareho man na kung harangan nyo na da, basi mang tultol na karoon ng mga tubig baha na, kung to ang tubig halin sa suba, sa iba naman na nga mga kabalayan. Budlay sinyo, no? Mga tig-aulo. Kakuninali mabahaan, hala, pinalumbaan na ito ngayo ayuda sa DSWD. Sa bagay, obligasyon man na sa DSWD nga magabulig. Pero ang pamangkot bla, kinanglan nga buligan ginada, kay kamo man yan nagbutang sa inyo balay, kamo man nagbugsok da. Madamong bululigan sa DSWD nga hindi makasarang magbabakal sa ila pagkaon, no? Madamong bululigan nga tama gikapigado. Ha? Kamo yan dugang pa aba sa mga putoy-putoy obra, sa mga putoy-putoy paminsar. Nami sinyo, no? Nami sinyo paliwatan. Pod kamo sa mga barangay officials nga mga dungol, puwera lang sa mamayo. Nami sinyo panggaid dira sa kilid suba kag anod sa tubig. Aton na way man taga pangakig kung sa insakto man lang. Pero kung sobra na, hindi naman na insakto, ginatunton yung gobyerno. Ginatagan ka mo relocation para nga hindi ka mo maano, hindi ka mo madisgasya. Pero anong ginahimo nyo, nabaligyan nyo rights nyo to sa relocation? Tapos balik naman ka mo sa daan ninyo nga pagginawi. Budlay. Ang kapitan, amo ginadang may mayor nga rolyo. Pero ambot kung anong ginhimo nila niya. Ay nire Pilar ko, may gabi kay nang Perlin Sikito, may gabi man. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Kay Dit Wata sa Sikyo. Jo Sikyo, may gabi. Kay Masya Chirel Silauso Malunes, may gabi man. Ay Ship Captain Roel Malones, may gabi. Sa Ganancial Family, Gamartsag, Stemberg, Ganhe, Galvez, Pamilya Hancorda, Pamilya Baat, Pamilya Biniga, sa Pamilya sa Francisco, Deraman, sa Pamilya Lisaw, no? Kag sa Pamilya Gabasa. Thank you so much sa pagtanaw kag pagpamati. Sa iban pa nato ang mga listeners kay Nelson Bautista, may gabi. Sa mga nakakilala gali kay Marlon Bautista nga siya napatay ang yabang kay nahamyang sa ilang balay sa Bautista Compound, Barangay South San Jose Mulo, Siyudad sang Iloilo. Ang lubong natala na sa Nobyembre 3, las 2 ng hapon pagkatapos sa misa sa Mulo Catholic Church. Ang nagapanawagan ng iya siningay mata, partikularmente ang iyang Iloy nga sinang Mila Bautista. Sa mga listeners naton grabe bugso-bugso sang ulan, no? Hindi kita magtulog sa mahamok. Aligmat kita. Kay base pagbugtaw ta wala na bubong balay ta. No, kung pagbugtaw nyo, abre na balay nyo, ginsulod na kamo sang kawatan. Damo subong kawatan, no? Abi nyo kawatan aralan sa gobyerno, hindi. Abi nyo kawatan nagabarong, hindi may araman nga hindi wala gabarong, no? So kabalugid magsulod-sulod sa balay, akyat bahay lang panawag nila. So kung mahimo pa lang ulo aligmat kita.
Kay Kadoy, kay Jima Cabalonga sa Cabalonga Family, Cordova, Pamilya La Pascua, Guiñez, Pamilya Bautista. Thank you so much sa Pamilya Villanueva, Soria. Thank you, gid. Sa kay Jotay Abilia, amo ning sa laliga niya, no? Ay Jotay, gatinguha, no? Sige, kundi ko mabalaan niya, gapamangkot ko. Para mabalaan ko. Yang serbisyo ko, mo dapat nga lauman sa mga tao. Sakto man. Mapisan ni si Jutay Bilya. Bla? Kung may damo ni sila. Kung may arang political will, ang kinanglanta. No? Wala sang pasinuhon la. Ang alalangay, ang pagdadala, alalangay ang pagtratar. No? Wala sang pinilian. Kaya budlay nang may pinilian na hindi ka nakafunction na. Matemprano, pag kita kinagabugso-bugso ang tupa sang ulan, no? Sa iban pa nato nga mga listeners ka mga viewers, thank you so much. Wala na kita sa tiniyon sa atong pagpangalagad, kutob sa tanaw, pamati. Madamo ging nga salamat. Mayara dara nga mga impormasyon, base may mga baha da sa inyo, may mga insidente, palihog lang padala diri sa Iloilonewsline, i-chat nyo lang kita. Okay? Opo nang ito to boy chef kag Nonoy MJ ni nga inyo alagad, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.